Madame, Monsieur, bonjour et bienvenue à notre bulletin des vents. En effet, nous avons estimé qu'il était important de voir ensemble comment l'air se déplace tout autour de nous. En tout premier lieu, nous allons rencontrer le plus agréable certainement de tous, la chaude et douce brise. Cette brise, tu vas pouvoir la faire sur le dos de ta main. Tu fais la lettre O avec tes lèvres et tu laisses sortir peu d'air, mais très chaud. Nous allons également pouvoir rencontrer, plus tard dans la journée, des courants d'air. Les courants d'air sont un peu plus rapides et surtout plus frais. Pour faire un courant d'air, avec ta bouche, tu vas placer tes doigts devant ta bouche, comme des arbres. Et cette fois-ci, tu écartes moins les lèvres. Et tu laisses l'air sortir plus rapidement. À certains moments de l'année, nous allons également croiser les tempêtes. Les tempêtes sont des vents plus violents, plus forts. Ce sont les vents qui nous donnent envie de rester chez nous, car vois-tu, parfois, on les entend chanter. Toi aussi, tu peux faire chanter le vent de la tempête en chantant doucement le son « ouh » et en émettant beaucoup d'air, comme ça. Enfin, certaines parties de notre planète peuvent connaître des ouragans. Les ouragans sont vraiment très puissants. Leur vent ne chante plus, leur vent hurle, leur vent chuinte. Et nous allons faire chuinter notre air à nous aussi, simplement en rentrant l'air le plus bas possible dans notre ventre et en le laissant sortir entre les dents. Enfin, ce serait dommage de ne pas faire le tour des vents que l'on rencontre sans parler de l'air qui sort de la bouteille de soda ou de l'air qui sort des machines. Tu es prêt? Voici le codage. Nous vous remercions d'avoir suivi avec attention ce bulletin et nous vous donnons rendez-vous ultérieurement pour un nouveau bulletin des vents. Merci. Au revoir.